So, bakunzi ba BM4, umuryango mugari wa BM4 plus, turabaramukije. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Umusesanguzi, journaliste, aha neza na neza twaza kubereka icapa. Turi kuri douane, ku mupaka igihugu c'u Burundi gihana n'igihugu c'u Rwanda. Twaje ngaha ku ntumbero imwe gusa. Hariko havugwa yuko hano ku mipaka y'u Burundi, ndavuga pana hano gusa, imipaka yose Uburundi buhana n'igihugu cy'u Rwanda, yuko huzuye abasirikare benshi n'amaburende n'inkoho zikomeye. Guys, twaje ngaha kugira ngo tubereke inkuru y'imvaho, inkuru y'impamo. Par contre, tubereke ibyo Abarundi barimwo. Bro, sinzi, ramutse abadukurikirana hama tubandanye. Kamanye, ndamutse cyane mwebwe mwese mudukurikirana. Ndibaza aho mubona ntituri muri studio nk'uko Si muri studio, si muri studio. Twatembereye. Barabona ko n'umupaka wugaye. Turi hagati, turi mu gihugu cy'u Burundi, ariko ngaho inyuma ni mu gihugu cy'u Rwanda. Turi mu ntara yagutse ya Aha naho Bujumbura. inyuma gatoyi ni mu gihugu ca Congo, mwabonye neza na No. Aha ni mu Kabanyora. Inyuma ni mu Rwanda. Bugarama. Yes, hajya ni muri Kamanyola. Congo ya. Ya Kamanyola. Nkuko bisanzwe, twaje kubereka cyane cyane ubuzima bw'abene gihugu babaye kuri ino mipaka ngene bimeze, uko ibikorwa byabo biriko biraranguka, kuko hari byinshi biriko biravugwa, na cyane cyane abo mu ntara za kure bazi ko ibintu mu izi ntara zo ku mipaka vyacitse. Bazi ko byacitse. Ariko si uko biri. Ndibaza murabibona ngaha aho se turi, abenegihugu bariko baratembera mu mirima, bariko barakora imirima, ibigori bimeze neza, abantu bakomeza gukora imirima y'abatunzi. Wari ku kazi. Baramusango zisize ko twabonye hano twaciye abantu Cane. baratekanye, abadandaza, abarimyi. Samuel n'abakozi Sihari, ba leta natete. bariko bararanguka neza. Ariko bwana Musasangutsi, nk'uko wabivuze, Ntumbwire. bavuga yuko ku mipaka y'u Burundi huzuye ibigwanisho ndetse n'abasirikare Ahubwo bakomeye rero kugira ngo umbabarire gato, sinzi ko twovuga yuko Abarundi twaba turi gucana inkinzo kubera tubona agahengo. Gazi, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri, I swear, nta musirikare ndabona hano kuri border. Turi ku mupaka. Nta musirikare ndabona kuri border. Babwire ko hari umupolisi. Reka Nta turaza panic. gutembeza kamera hano hose tubereke. Nta musirikare ndabona kuri border. So bivuze iki? Abarundi ibi by'intambara zo muri Kongo sibyo bari. Si iby'iwacu. No mama, umwe wese ari mu kazi kiwe. Abasirikare bari kurwana. Bari kurwana. Abenegihugu bari ku kivi. Mu mirimo yabo. Turaza kubereka aho twaciye hose. Imirima iratotahaye. Iratotahaye. Franchement, twatembere mu isoko ahatandukanye, twabonye ibidudu, tomati zireze, ivyamwa n'ijya nawe, imyembe tusa. Aho twatembereye, aho twatembereye, Cane gose. turaza kubereka. So igitangaje rero, bana mu Kamanyora, bakuse amabombe hano barayumva. Barayumva. Barayumva cyane. B'Abarundi perdu bagaca baja ngaho ngo hunga. Hunga ngo harageze. Barabamesa guys. Abenegihugu bo ngaha wanatulia. Bameze neza. Hawana pupa. Hauna pupa. Bari kwitaho gusa akazi Kabo. kabo. So iyi visite twakoze, twaje kwerekana d'abord yuko ibyo bari kubesha ngo ku mipaka y'Uburundi bahana n'u Rwanda, ngo hari igisirikare njojo, ngo hari amaburende, ibyo bita Ngo kitegure ibifaro, gutera u Rwanda. ngo kite gutera u Rwanda. Banyarwanda guys, nimutuze. Nta Murundi asotorana. Wapi. Umurundi arivuna. Nyine icubahiro nyakwigendera yarabivuze. Umurundi arivuna, kizira ko umusotora, umusotera kwivuna. Aho tuje kwereka yuko ku mupaka Abarundi bafite ibyo bakora. Bameze neza. Bafite ibyo bakora. Nta basirikare bari gutakaza umwanya ngo baze gucunga ibi byuma. Kandi hari ibindi bikorwa babonye. Bafite ibindi bikorwa nyine bikomeye bari mu byiteka. So niyo mpamvu rero twaje kugira ngo tubakuremo urujijo, tubereke yuko igihugu kiri mu kazi. Igihugu umwe, donc Abarundi, nura journaliste, dufise microphone, turi ku kazi kacu. Microphone. Two turarima no. Abenegihugu birimizi bari ku kivi. Wabariya n'abagodotsi. Nga bagiye gukora godoka, yes, bikore n'uduko. Aba Ivyo bakora. Ingo donc abadandaji bari mu bari ku budandaji, Abataxi abarovyi. rero bariko barakora. Bwana Musesanguzi, tugarutse gato ku bijanye n'umutekano, na cece kuri ino mipaka, aho bariko baravuga mu binyamakuru vyo mu Rwanda yuko ari ingabo z'ubundi ziri ku mipaka, ndazi benshi baravyumva, ariko twahereye twashitse nabo twabonye. Ahubwo reka nkwereke ikintu kimwe. Cameraman aza kudufasha turangije ikiganiro, aze kwerekana hajya inyuma abasirikare bahari. Werekane biriya bifaro by'u Rwanda biri hariya. Uze kudukwegera, uraza kubikwega, uraza kubikwega witonze. Werekane ziriya ni Inkotanyi, FPR Inkotanyi. RDF Biteguriye uze urugamba. kubakwega. Bambaye n'amakasi. Donc Iri zuba ntibaryumva. Bafise ubwoba. Bafise ubwoba, c'est vrai. Ariko ni bimwe nyene Bible ivuga yuko ngo umunyakibi ngo yiruka atawumwirutseko. Kandi ngo nta na baba gute mu Bible ivuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Nta mahoro nyamu. Bakomeza kwiyagiriza. S'il vous plaît, bijya bari kuvuga ku Burundi, ahubwo babibonye iwabo. Babibonye iwabo, c'est vrai. Babibonye iwabo, baciye baza ngo mu Burundi nako niko bimeze. Kimwe gusa novuga mu kurangiza kano ka Petite émission. Sibyo, kimwe novuga ni iki: bamaze iminsi bako badumagiza ngo Uvira to. Uvira to. Je maze iminsi barabonye yuko Kamanyora abanyecibitoki batahugumbwe ngo bahunge bati zabo. Nkuko babishaka. Barabona ko Ruvungi babaye nk'umusazi anyara mu ruzi. Ubu rero bazanye Uvira. Ase Uvira tombe. Banyabujumbura muragowe. Oya, muri Après Uvira, c'est Bujumbura. C'est Bujumbura. Guys, hatuna pupa. Hatuna pupa, Bujumbura. Twebwe turizeye igisirikare cyacu. Cyane gose. Umurimyi aguma aja ku kivi, umusirikare akazi kiwe nako gucunga imbibe z'igihugu. Donc nta muntu akora akazi k'uwundi. So niyo mpamvu rero twagomba tubwira bene igihugu et surtout abari mu ntara za ruguru n'abari inyuma y'igihugu, nibo batabizi. Sino abari ngaha ku mipaka, Barabimenyereye n'ibisanzwe. Barabona ko bariko barabeshwa. Bajya bari kubabesha. Abari ngaha ku mipaka bari ku kivi ukuri kwamye. Bari gukora akazi kabo ukuri kwamye. So abantu bo mu Kirundo nibo bakunze guhendwa cyane. Cyane gose. Nimuhendwe ngo muhunge, guys. Nimuhendwe ngo muhunge. Bahungire ku mwanzi. Kuko n'abahunze biriko birabagora kugaruka. Cyane gose. N'abaje baje biyivye mu nzira zidashoboka. Ikindi naco, nimujye ubutongo bwanyu, nimujye ibitungwa byanyu, Impene, intambara intama, igomba itere. Intambara yo muri Kongo ntiraba Abarundi. Wapi? Y'Abakongo. Ntiraba Abarundi. Abantu ba mbere bakagombye kugira ubwoba ni abenegihugu bo ngaha. Dushaka twerekana iyi mirima. Iyi yamwe n'abenegihugu Wari uri ku kazi? Sivyo? Mu nyuma turaja kwerekana edera, mbona hose hari ibigori. Ibigori. Hose hari ibigori. Ariko bwana Musasaguzi, hari ikintu nabonye ngishika hano, sinzi ko n'imwe mu tumba yo mu Burundi nyene yambaye uraba hakurya. Ni mu Aha ni mu Bugaragwa. Rwanda. Mwe mudukurikirana, ngaha ni mu Rwanda. Aha muriko murabona, aha ni mu Rwanda. Murabona yuko hagaragara nta mirima ihari. Ni mu Ngaha Bugaragwa. Burundi murabona yuko ibintu bimeze neza, ahubwo rero nta n'imihana myinshi ihari, ntavyo ubona? Oya, nta mirima. Ni ugutinya kuba kuri frontière cyane. Aho jengane n'ikibira. Oya, hariho ubuzu hariya. Mugabo umenga ni ubw'aba RDF. Uri hariya Ah, hejuru. ni inkotanyi, ya ni inkotanyi. Mugabo gusa menyera inkotanyi Amakuru zikunze dufise- kuba ziri ngaha. Iyi ni position nkuru, ibikoho binini biri ngaha. Aha twaravyumvise yuko Oya, urakibona. Aha, unaravye ngaha, wunamye harimo abasirikare ngaha. Niyazi umingana kamato aza kubabona. Aha turaza kubazana mwebwe gusa muze kumva mubana natwe. Hama abari ku mbuga ngurukanabumenyi, mwirinde cyane bino bihuha. Ibinyamakuru byinshi bikomeye biriko biratwagwa n'ibishobisho, bigatangaza inkuru zitari za nyazo. Nubabwira nka France 24 ku nkuru ihejeje gutangaza hama ikisubirako. Reka turangirize ngaha, bwana Musasaguzi. Ndibaza abadukurikirana bamaze kubona yuko ku mipaka ibintu vyifashe neza, Ni neza abenegihugu cane. bameze neza, ndetse ata n'ubwoba na bumwe, ata na bukebuke, ibintu bimeze neza, amasoko aguma arema nk'uko bisanzwe. Turaza gukomeza tubatembereze mu bibanza bigiye bitandukanye. Gusa journaliste, Kugira ngo- ku bantu bari bamenyereye uyu mupaka, je nageze kuba nca ngaha Kuruhwa. ngiye hakurya ya Kanyaru. Quelque part hajya twara dufata akabrochette, Ubu nta udukoko, bikihari. agasoda. Mugabo nta bigihari kubera umupaka basize kutugufura. Iyo nta bigihari. Nico mbona cyahindutse. Ikindi cyahindutse, Aho se hari hari indimo ububari nyinshi. ngaha. Hari indimo nyinshi. Ahari ububari hari indimo. Ubu hari indimo kabisa. Baraharimye ibigori. Ibigori ni byinshi Ni vraiment. byinshi cyane. Ni byinshi. Hajya hejuru hariho n'imyumbati. So bivuze ngo Abarundi twarakuye amaboko mu mpuzu, turi ku kivi. Son Excellence yaravuze yuko ibyatsi byose tubihindura ibyo kurya. Niko biri. Nta byatsi ubu byo biri hari. Niko Hatera biri. imboga tuzice. Okay. So guys, reka turangirize ngaha, ntitubarambire. Twafashe ingamba yuko tugomba kubatembereza, dukubitire ikinyoma ahabona, Imbwa mu izina. Tumenere inda ku rukumu. So reka duheze rero. Cameraman, uca udufasha kamera wizungurutse urabona uko imeze, umbabarire gato, uyizungurutse uku gushika hirya, abantu baraba ivyo bifaro bavuga ko bihari. Uyizungurutse kabisa. Zijya modoka ni iz'iwacu, ijya moto ni umuntu twagendanye. Hari igifaro na kimwe mubonye? Wapi. Hari blindé nimwe mubonye? Hari umusirikare mubonye? Bariya ni abenegihugu. Yeah. So rero guys, nimureke guhendwa n'abantu mu Burundi. Ntabwo babuhari, abenegihugu bari ku kivi. Reka tuyangirize ngaha rero. Muri abantu bacu, ndizera yuko mukomeza kubana natwe, mugire aho muba mwubahwe. Ciao ciao.